Jambili NGO la pen KAWJF atum chingrum si peri kar om ake joy pen keron. Kido kila garong arata tuma phanon kang samapor hon mathapon si Jambili NGO la pen KAWJF atum chingrum si peri kar om ake joy pen keron. Lason City Paikrep for December la khakre ne ke ablum bajong MSC constituency ke paru Riangbru village chalong Jambili NGO la pen Karbiang Long Women Justice Forum KAWJF atum chingrum si ko humridam labang sahut Jambili NGO la pen KAWJF atum Riangbru village ki dukila arong arat along an palidang si non kang samapor hut peri asabe sitami palida Sonsi rong asora tum rong along akido kisung alam the chingki chethan mai satami paman konthu monosterang Jambili NGO mai phupen mai chepahem phupon along violet BP mai phi KAWJF ahin pen jasemet so arlusto atuma phan cheraikom nangjia puthak rong asora atuma phan penang analam than pachini pon lokachari anathula ansase ke paprang dun thekja puthak Jambili NGO pen rong asora phan than pachini pon Lapen lokachari bon amumar so atuma phan anikang sampor phaitrok apor pen lepute mumar so phan kam toy igri losi pachari nangji busi toy I nangji lapen thu osomana atuma phan rakyo hormu kenam toy igri puta munus terang Jambili NGO mai kupen kachetong rongarat atuma phan klardak pen than pachini pon news desk support time news tifu Kardom Karbi Anglong Salangdo Ara do Ana Phanta Nilituma Ahin pen Jambili NGO la pen KAWJF Ahin pen Kardom nang chupa jero itum dak kebang bangke pini ke Riangbru village ake under Lumajang constituency alusi Sipuri perbang ke nitum pini dak kebang abang reason na bangke la hanlo dak kiduk kisung nang kelang hansi tung kebang Ladak kisung do osomar ta kacharli kawe se kana hok do osomar ta do piklang charli thegang we ajadang we adungarai ta school we la se la ha kisung hansen nitum ke banglo akapre ka kisung do lang thek tekang long ladak ki do tum bazar hai ta hilo o damisa hilo o towar ta hilo o